Tini chwng Dumrakarik Village Committee ni bisingo klaijak. Mo wngkha Hatai Kotor amchai. Oro o jagani o thaini bumung wngkha Twichakma. Oro kaisa ONGC ni kaisa drilling center tongo. O Twichakma o wngkha chini bebakno chini Tiprasarok mamangno. Hwnkhe borokni nok gana gini ono borokni o drilling center. O jagani jwngjal wngkha lama. Karon jotono saimano ONGC rokni gari wngkha mal kwbangma tubuo, kwbangma hilik manwi tubuo. Aboni bagwi je lama tongmani, oborok belai kheno chaya wng thangkha. Aboni bagwi borok chwngno sakha, amchaini elakani bororok chwng khnakha chini borok gwnang MLA Biswaketu Debbarma chini elakani. Bo bai khlaiwi chwng tini oro phaiwi oro DIC bai malaikha, oroni officer bai. Borok chwngno kok rwkha. Tabuk chini ADC ni hoite, ADC ni wngwi nai chwng borokno kaisa project swnamwi rohorjaknai. Oro lama, tarpore oro twi, oro je supply ni, plus o jaga bazar tazar development ni bagwi. Abo chwng rohormani pore, chwng tabuk engineer rohor bunai o jaga. Engineer rohor yakwi kaisa project swnambwi, estimate swnambwi, chwng bongno oro joma rwnai. Joma rimani pore borokno chwng chap sisi khainai borok sao. Aboni pore hwnkhe borok take up khainai, yachaknai. Hoito bongni je ONGC ni kotor kotor officer bai salaiwi o lama rokno borok sanction khainani kok sakha. O kamio tei tam tam jwngjalo kalai? O kamini jwngjal to puila nangsa lama. Chwngkhiri oro je current ni je obostha khub hamya. Prai somoi no oro low voltage mang choli tongo. Tai kaisa para tongo, ayang para thani aro bo haino kisisa it bo khaino wng thango. Je a it bojakyani karone, brick soling kwrwini karone, borok watwi pamtwi wngkhe belai kheno kosto mano. Oro to joto se jumiya, oroni borok jotono jumiya hai phano, borokni jotoni yagono BPL card bo kwrwi, oi je PG priority group ni card bo kwrwi. O amchaini borok belai kheno kosto o tongo. Rajya sorkar ni thani chwng bar bar oroni twi, bises khe twi, gari bai mang twi ri phaio. Salsa phaikhe saltham phaiya rok. Oro je twini je somosya, borokno chwng puila simi phaiphuru simino oro twi rina bagwi borokno koimani. Borok rinani himang, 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 tak bo rijakya. DWS bo haino jaga jugo naiwi thik thak khe kwlang thangkha. Tak poito DWS bo borok twini bagwi kunu bebosta khlaiya. Boni bagwi chwng koyek din bisingono chwng DWS ni executive engineer, superintendent engineer, nangkhai chief engineer malainai, dakti dakti khlaiwi oroni je twini bebosta khlai rwna bagwi chwng salainai. Tomungno jora Jora mote chwng khlaiya khe chwng agino sajak. Chwng oroni National Highway je tongmani, chwng Agartala to Dharmanagar ni je via Khowai twi je tongmani, nangkha khe chwng obono chwng kasunai, chwng obo chwng andolon khainai, chwng choba khainai. O lama, maya khlai. O lama twi ang rok tanjakmani. Porjapto porimane je porimane manani kok tongma maliya. Hai phano tak tang hino desh ni bagwi jehetu ONGC rok khlai tongma ba, kaje nwng abono mana khai maya. Jehetu chwng bolong amchai tongo, omo forest area. Forest area ni je, oro je patta, je forest right onusare 25 kani, 25 kani khai je jaga rinani kok tongmani. O elaka borok abo maya. Kwbangma tak phano jekhane watani khe oro ya, bubang tan khai bo oro ya, forest o chwng hinjagwi tongo. Abo bagwi chwng rajya sorkar no bo chwng onurodh khainai, dakti dakti khe borokno 25 kani khai ekdom naithok khlai borokno jaga sui riwi pillar rok kai ri thung. Aswk.